Abantu abatsala nzima ngamatyala bazakufumana umnyinyiva noko ukususela namhlanje nanjengoko bezakubhatala imali ehlileyo kwinzala yamatyala abo okukuza emva kokuba ibhanka yeli enguvimba ihlise inzala yemali eyiboleka iibhanka zeli nge-25 basis points. Kulindeleke ukuba nazo iibhanka zeli zizekwe-mzekweni. Kubathengi nakoosomashishini kulindeleke ukuba oku kwehla kwenzala yemali-mboleko kunceda amashishini nabathengi. Kodwa uqoqosho lweli lusebuthathaka. Ibhanka enguvimba yehlise uqikelelo loqoqosho luka-2019 lusuka ku-0.5% layokutsho ku-0.4%. Ngoku iqikelela ukuba uqoqosho lweli luza kukhula ngo-1.2% kulo nyaka, neli lizinga elisezantsi kuno-1.4% woqikelelo lwangaphambili. Public sector financing needs have risen, increasing risk premiums and pushing borrowing costs for the broader economy higher. Implementation of prudent macroeconomic policies and structural reforms that lower costs and increase investment, potential growth and job creation remains urgent. Ingxaki ezikhoyo kweli zombane zidala inkxalabo kuqoqosho lweli. The country is waiting patiently to find out if any of these steps that the president has mentioned over the past few months in terms of addressing Eskom are going to filter through. And I think that it's one area that remains the biggest Achilles tendon to the economy's growth. Ukanti uMzantsi Afrika ukaphuma ehlathini nanjengoko sesesichengeni sokuthotyelwa ezantsi izinga loqoqosho yi-Moody's. So the fiscal risk spills over in our sovereign risk premium, and you can see that our long bonds are trading above countries that Moody's rate below us. Yeah. So, you know, to a large extent, we are actually, the market is already acting as if we are going to junk status. Le bhanka inguvimba ikwaqikelela ukuba izinga lokunyuka kwamaxabiso liza kuba ku-4.7% kulo nyaka, lisehla ku-5.1% woqikelelo lwangoNovemba.